Ceklah. Cek. Tes.
Cek. Cek. Cek lah, cek. Cek.
Cek. Mari dehita. Rip Maita Jongjong. Sai patun aku berharapkan ini, sai suruhan rohku pun dipercayai, selesai kumpulkan angiaku NDP. Mar hite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi parbadia, na tumu palangit dohot tanoon, amen. Martua dohalak nama naon di pangujunan, aidung tau sian pangujunani,
jaloonna do tupal hanguluan na pinar baga-baga ni Tuhani, tu aka na holong roha di ibana. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala pardenggan basa ro disaleleng-leleng do asini roham. Maulia tema rohanami tuho ala diramotiho hami sian naisailaon sahat ro disadarion. Hupuji hami maho ala naung sahat tuhami barita nauli nasian anakmu Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mauliate hudok kami tuho ala dibagas sadame dot hasonangan dilehoko hatam nabadiai. Saya si maroham urupi mahami mangulahon nadidokmu asa hot rohanami jala tarparangeo kami parange nabadia. Saya ajari jala pai baru marohanami asalam ias hami ro dihasusuda ni bohal nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Tatangi honma patik ni debata, ima patik parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo, audo Jahoba debatam, ninna debatata. Dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha nadi banua gijang dohot nadi banua tongaon rodi nadi bagasan aek nadi toru di tano yang go tunggabe si sobaon manang sioluan. Patik patoluhon dang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna ai ona huhumna dosogot aka namarsineang di guarna.
patik paupaton, ingot tamuma pabadiahon ari minggui. Dina ono marima ulahamu nasa siulaonmu. Alai anggoari papitoni ari paradian ni Jahoba de Batam doi. Dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro diisi ni huta halak pe, namangebati hutam. Aidina onom arido di topade bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat doi bana diari papituhoni, dibahenido ubahena di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradian nai jala di parbadiai. Ido sahatna atong rap maginugugu mahita laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan de bata, sai pargugui mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Mari deita. Takupon muatong nang dihoat si hasungan Erito di tahun panu pasai usap sasude tumpulan jadi mana saja Rip mahita jongjong. Pate neksude kahurana, topo tisandoku sami. Pagi dosai sisa otoman, sudi panggalar siuki. Dada desa sabutoanu, nam Tatopoti ma dosata martangiang mahita. Ale debata nami namarasiroha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom, uhilala hami rikoddo asini roham, disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubainahu paserepami diri nami sadarion di jolom, jala hupartatopot tami, tungna jod-jod dohami manibil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami i, aidang dihalomon roham hamatean niaka pardosa, alai hamu baon ni rohana do lomo ni roham, asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalasion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot mahasini roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagogoon ni todi parbadia asa tarapul situtu rohanami majouho asa patun tigor jala daulat tami marpangalaho baen hasangapon di goarmu nabadiai. Amen. Tabegema baga-baga taringot tu hasesan di dosa. Adongdo dihita situan ni malim nasongoni nahudul di syamun ni habangsa di hatongaman di Banua Gijang. Di baheni tarbain ibana do pangoluhon ro di ujungna aka nasadok ro tu debata marhite-hite ibana namangolu do ibana toktong asa ditangnya kon nasida
hasangapun ma di debata na di gijang. Amin. Marede punguan inahanna.
Kristel di Mengguta Sadarion, ima natar surat di Amos bidu 5, mamuka sian ayat 10 walu, 1 ayat 27, margati soring mahita majahasa, siak kami na ayat 10 walu. Marjea manasida akan namangapian di ari ni Jahoba. Tungaha laba munasiani, haholomo do hari ni Jahoba, dada hati uron. Hira songon halak nama purus maradopon singa, gabe dijepakon babiat imana, jaladungro dijabu ibana, gabe mangusan de tanganna tudor pihape dipungut uluk ibana. Da haholomon tongon arini Jahoba, jala dada hati uron hagolapad do, dang marsinodang, Puha gigihon biasan ahumida aka ari raya muna, jaladang di hamolomon aku akan luhut muna. ainang pe di peleo kamu tuau aka pelean si tutungan dohot pelean si panganon, dang lomo rohaku disi. Pelean hamuleteon sian pinahan muna pamuen mupe, dang parduli audisi. Pangkolang masian ahu haguturo ni aka endemu, jaladang lomoro hani pinggolu, umbege suara ni sordamu. Jadi margiling-giling mas songon aek uhumi, jala hati goran songon sungai naso olo marsik. Tunang aka pelean si potongo dohot si panganon, di pasahat hamu tu ahu, di hawolongan saleleng siap potong tahun. Hamu ale pinopar ni Israel. Atong usungom muna ma udung-udung ni raja muna, rodi ojahan ni gana-ganaan muna. Tole bitang ni debata muna, akan nabinahai muna di hamu. Jadi togiok kumahamu tarbuang dang salpuk sian Damaskus. Nina Jahoba debata zebaut koarna. Ido sahatna, martua doakan atu mangihon hatani debata, jalan nau peopsa. Amin. Marede punguan ina parari Kamis.
tahati dakon maha porseautai, songon nahina tidakon ni dongata sa porseaon, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu na suatu dosan, na tumu palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tubuon ni si Maria, na gabe-gabean sia todi parbadia, adorang soal bubuan. Ido tuhata, na tumaun na bernit di panguman ni silatus. Nama te tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tuban wartoru during tanom, na mulak mangulu dari patuluhon, nama naik tu surgo, laudul tu siamun nerebata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pamamulak sogot tu tanoon, mangumi halak na mangulu dot namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan hala Kristen akan nabadia, dot dia sesani dosa, dot dia tai namadok, mulak mangulu sogot daging di halak naung mate, dot dia nguluan nasora sudah. Amin. Kor amah.
Selamat hari Minggu hari Muslim. Titik nomor ragam. Habis para lalu gereja KBT Manuel, Kristus Manuel, Pasanton selamat ulang tahun hari Tubuh, ulang tahun Parsaidio, luas ulang tahun Minggu, pada bulan November 2020. Saya pertama Gajah Umur, hari Paso, atas Jawa. Hari kita 50 tahun. Berbuat halal nama-nama pembunuhan, ayu tahu karena jauh nama pada luar, namun berbagai tu akan orang di luar. Akan berbuat kalau tahu kelahiran bahwa mereka ulama menjadi amannya. Nah, betul. Padio Nabaria khusus Sadario di permingguan dari pukul 10.15 atau pada Padio Nabaria Sadaria Buru di Amata Jeff Andreas Penggabian SD Bumi Data Yeni Rizkian Asia SD Ulawi Batu Paru Sipul Jamika ruas apa mana bertawa pemuka dari Minggu Sadayon berbagai ruas diwujudnya daftar ulang lima keluarga amata yang inspirasi se Rodinatai Natasha Burungi se Nasida Mariana di Jalan Senatas nomor 81 Street 91 Ruas BPT. Tahun kemudian tujuh dan ekor tanggal 1 usia Desember 2020 tahun ini diunyakan secara HKBP di Baru Resort di Baru Laos Perspektion Ede Puja di Sida Marjite di Parking Kota Jalan Dusibur Parking Kota Marco Nasida Jalan Nasida Mangido Pangumpio Sia Duriata Tu Hapuruan Pembangunan Durian di Nasida Domdusi Lasmarwata Lalupai Nasida Siapuka Lewata Mampu memberikan Sadarion atau memberikan video 2A 22B 23 2 di kantor pusat dan Apollo di Natal 2000 tanggal 1 September 2020 menyentuh mampu memberikan video 2A 22B 23 2 di kantor pusat dan Apollo Natal. Pertanyaan apa ini? Dia Rabu tanggal 15 November 2020. Dapat pada pertanyaan apa ini Sali jika dia masuk pukul 19.20 Dumtusi dan kita sementara ruas Paralamu di pertanyaan. Namaku di pertanyaan iman saya Bunguan pertama Belum Bunguan Minat Kamis Batul Bunguan Minat Ria Wabatul Bunguan Minatan Berapa lemong Bunguan Minat Jericho dan terakhir Ponopon Bunguan Ama Jericho. Dalam proses di pertanyaan pada jaminan pada Alema 9 juta IHMM para generasi 2 Krisinu di Pantai India. Tanya pengusiran di Lebro di Bukit Tamburan
Kemudian situasi bulan Tangawal, situasi Keluaran, situasi Ranus El Bulutan. Nomor baru untuk para luar dalam pertanyaan, boleh mengajukan pertanyaan. Nomor Sakusia kalau di permingguan sholat minggu boleh baca saja kan. Banyak panitia pesta profesionalisme berat layanan tahun 2023. Saya total pemasukan sementara pada lampiran wanita Bulan hasil pendapatan sementara dan diterima panitia tanggal 10 November 2020. Sepuluh dan varian kata gabungan Amanah Katitik Manuel di hari Minggu sudah tanggal 5 November 2020. Tanpa lupa dua orang di panitia kata gabungan Amanah KBP Manuel masuk pukul 19.00 Mariana di gedung sekolah minggu Dom Tusif dan Yuma Tusif Panitia Natal Sudi para lalu asalnya menjadi ekonomi di harus dikemudahan dari saruna amalnya dulu asal mau lihat. Nah, 10 rencana kegiatan Natal Bulma Tajajurnya 14 sumbangan di jauh itu sumbangan tempat diri absen dan keluarga NN ruang sebagai Indonesia Tuhan Tuhan sebagai itu mau lihat dengan keluarga yang sumbangan Tuya buat taman pasukan sebagai keluarga. Nomor 9 penyusunan program kerja dan anggaran dari seksi tahun 2024. Obat titik minggu 61 sesuai halimat dalam seksi-seksi tak belum dewan kolonial, dewan naturia, dewan gerkonya, asal baik program anggaran tahun 2024. Di minggu kedua pada November tanggal 12 November 2020 alam Batu Kota mengarah paralel di Udara dan di Sakabe di bulan November menegro. Jadi satu sudah jadi asal programnya. Nomor 10 pesta puncak tahun profesional komite distrik Medan Aceh. Pesta puncak tahun profesional komite distrik Medan Aceh dipercepat di hari Minggu 12 November 2020 maringan di Parkir Hall masuk penggunaan tersebut Domutusi asalnya siang dan pusat kuas nau dikata berhenti situar lawan 2 kilo. Nomor 17 di hari Sabtu 18 November 2020 Naneko di Sakabi Widatalo Batu Pau Rabu pada lalu masuk pukul 9 lebih. Agenda dirapor Imam Lawan mengarahkan angka program beranggaran dari Immanuel 2024 pemasaran nomor budi SOP Dulian Warna Sari para foto. Nomor 1 lalu Manite Tion Rupa Boton Habib Matu kita salurna ruas nak paralalu cerengan di dunia tabak hukuman di tanggal sekarang Desember 2020 dari Rob tersurat palingan keluarga pasatron jumlah di cerengan ini jalan Tawasaka Hadiji Situawi lalu
asa Katapion Madinah fokus di Uriata. Jadi setiap keluarga memasukkan hidup sendiri masing-masing di rumah dan masukkan ke plastik, tulis nama dan jumlahnya diserahkan kepada sendiri masing-masing. Nomor 19, rencana Bapak Ketua HKBP yang 1 tanggal 25 September 2020 Negro disangka pemilihan rapor dia HKBP Immanuel masuk pukul 9 WIB. Akhirnya diapor Manutupun antara dua program HKBP Immanuel tahun 2024. Manutupun SOP Bapak Nasari di para peserta menjadi Kuloni, saya Farhan Patoran. 2. Utusan luas kamu kuik 10 halaman. Nomor 7. Utusan kamu beliau 2 halaman. Nomor 4. Badan Audit. Nomor 5. Panitia Inti Pembangunan. Nomor 6. Kepanitiaan dan aktif boleh diharapkan itu sendiri akan luas sulit hari mereka di mana pun tanggal 24 November sorina masa tadi asal mereka yang masih berjalan kurang lebih. Nomor 20 Dewan Mafia Wima Tajame. Nomor 21 Dewan Korea kan. Nomor 20 ruas Opname Rumah Sakit Dr. Kemuliaan di Kabupaten Bagas. Saya Regina Tesawika Bunda Pitulu Winkana Opname Rumah Sakit Kota Green. Nama 2 Dr. Agus Distopur Winkana Opname Rumah Sakit Kota Nasional Pondok Jakarta. Wartawan Said Situa Eropa Barat. Opname di Rumah Sakit Adven dan Peturun Alta J. Simantika W. Pitani. Opname di Rumah Sakit Kota Adven. Wartawan Sewanan Twitter sendiri kan amalan Twitter sendiri karena nomor 1 Pak Jono do mereka Bulma di Jalon Tusi Juara masing-masing do di Pola do Almanak Soalnya warna teman Bina sendiri mulai dari kota di kota Mangaruni. Sama-sama ternyata umur mereka.
kami di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Selamat hari Minggu madihita salhuna. Amanginang tabigi mahatani debata di parsorat tadi Minggu pa 20 toluhon dung Trinitatis Sadarion. Imana tersurat di sada Tesalonik biddu 5. Mamukasyan ayat sada tolhastu ayat 10 sada. Sonon mahatani debata hujah di tonga-tonga tak. Alai dang pola suratun tuhamu aliak kadongan taringo tutikina dohot sadi harina. Ai di botohamu do takkas nasongon panak koborngid do haroro ni arini tuhani. Ai mulo di dok halak dami do jala mara swadong disima topu tahop tu nasida hamagwani songo pabebeon tu nagabe-gabean jaladang adong haporusan nasida. Alai hamu aliak kadongan dang di bagasan nahulum hamu sotung hatiuran ari hamu songon panakko ai saluhu nado hamu anak hatiuron jala anak arian dang sian borngin hita manang sian hahulumun atong say unang ma tarpodom hita songon akka naliban say dungo mahita jala marroha natorang ai bornginido tarpodom akka namodomi jala bornginido mabuk akka namabuki alayang gohita nasian arian marroha natorang mahita tasolukon ma haporseaon dohot haholongon songon baju pertahanan jala tajujung ma pakirimon ni roha di haluaon aidang dipadiri debata hita bahen sirimasan alai naing ma dapotan haluaun hita marhiti sian tuhata Yesus Kristus naung mate humokop hita asa sadok mangulu hita rap dohot ibana manang nadungo mangulu dope hita manang naung modompe dibaheni say masih paingotan mahamu jala masih paudiulian songon naung binahemuna olak nido sahat ni hatani di bata. Amanginang songinang remaja na posobulung dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nunga dirumuson gereja sian akka tikina perjului marujahan tu na pinodahon ni Tuhan Yesus dohot akka apostel nang kasisian na perjului pabua rodo muse Kristus padua halihon sada panidangion ni haporsiaon dihita halak Kristen tahaporsiaido ya ujung ni portibion partikian na ima di haroroni Kristus na padua halihon alani takasdo ditiup rohatta jala takasdo tahaporsiai pabua tutusitutudo rodo Kristus padua halihon di tiki naneng roh nang pe so di pabotohon tu hita sa di hari mei tau sedia mei bula piga mei doh tanggal na ariat doi manang borngin dang taboto alai tahaporsiai jala tahaposi do ujung ni portibion ima dinaro Kristus padua halihon tu tonga-tonga ni portibion amanginang nang penong liling di rumuson gereja ajarani nang penong liling di surat ton Apostel Paulus di surat nana perjulu tu huria Tesalonik taringot tu haroroni Kristus na padua halihon alai sahat tu tikion adong dua pangatusion na ekstrim adong dua sikap na ekstrim na marperdomuan tu haroroni Kristuson sikap na perjolo ima aka halak Kristen na giot rohana say manaringoti ari haroroni Kristus padua halihon aka halak Kristen na say bersemangat laho manaringoti taringot tu
kiamat. Akahalak Kristen nasai mergogo asal gadup pajupang dohot akadonganna sai di pakkatahon pabua hitaon akahalak Kristen satu kinari nama hita menikmati mahkota kehidupan. Tentu songon halak Kristen hita tahaporsiai jala tahaposi duhi amanginang. Alai mulu gabi pola do tiap hari tahatai jala pola songonna niadupan ni Huria di Huria Tesalonik na niadupan ni si Paulus ala ni manaringot taringot tu Kristus na nengroi gabedang mangulau-ulau be akarwasi ay itu ahabi mangulau-ulawon martangyangi mahita nengrona ma Kristusi. Ini pemahaman ekstrim yang salah dan ini sangat berbahaya bagi kehidupan jemaat. Ay itu ahabi aturehono gelengon tu ahabi pikira persikolan nyon ay rona ma Kristusi tang pola rikok bina marsikolai holam martangiang ma nasida. Ay itu ahabi arta na diportivion ni pajual homai tang pola dong birikot artai tang pola rikok menabung be tang pola rikok berinvestasi ay rona ma Kristus padua haliut wahai molo gabe malobihu piga sian halak Kristeni laho mangatusi taringo tu ari haroro ni Kristus na padua halihon sape heranong saha tu surgo ibana martangyangi marede dang dia toy berongan na humaliang dang apala diparduliho be masa depan niak kaya nakonna dang apala dia tureho be taringo tu na mangula akasiulaon holan neng saha tu surgo na matahina holan neng saha tu surgo na nipina. Tentu amanginang ini sangat-sangat berbahaya bagi iman kita. Alan itu muncul perjamita nah mencoba memanfaatkan adong do memang sian tonga-tonga ni halak Kristeni na apala sihol situ rohana na yang langsung matur kiamat nian di paradinasida takas dirina martangyangi dang pola mulaulaun alani adong maka perjamita na memanfaatoni sampai adong mapiga-piga nah hiata bigi meramalkan memastikan tanggal nasaun bulan nasaun Roma Kristus padu halium geriada ka mahasiswa doktorop na porsia nang be kuliah nasida dipajuali nasida kaugasan nasida marpungu-pungu manasida petehon ari haroron itu hani hape dinaung ditotuhon di parjamitai dang sauro oma amanginang pemahaman na ekstrim na parjulu pemahaman na ekstrim na paduahon ima halak naso makaporsiai adong kiamat ima halak naso porsia adong toho haroni Kristus padua halihon ima halak naso paduli dang dipardulihon rohana na adong ari roroni Kristus na padua halihoni alanido dibereng ibana mah ngasian na julu adong do bangso marporang maralohon bangso jadi mulun waeng adong masa porang antara Rusia do Ukraina adong porang antara Israel dohot Hamas Palestina na julu pengadongi jalaka namar porang na julu maboy do sipata mulak dame musik jin waengi akka pengulangan ni na juluani name jadi marhiti akka pengamatan fakta-fakta nah di pajojor ni akka sebagian halak naso porsia taringo tu haroni Kristus padu halihon naso porsia taringo tu kiamat dalam arti dunia ini akan berakhir dengan kedatangan Kristus kedua kali ima didok nasida akka sidalianna alan itu dia kahalak nasi songonon tangadong biar ni rohana mangula mananga hape hajahaton ai ngoluon didok nasida laho pakeon laho mangiai hasonangan na di tanoon tangadong dihaprosai nasida Kristus naro padua halioni jongjong songon panguhub nasitong na manibangi ganup par niulaon ni jolma jala mangihut tonima nasida bongok tu surgo manang tunaroko alayang godiak kana soporsia
dangadong dipardulihon rohani. Amang inang atik tuh di basiak kitaon masuk tuh horong na ekstrim na perjolo nakin. Adong hita na mengikuti akka persekutuan gabe saya songon naneng tu surgo nama sudi ya nakot tadang pola tapardulihon suami keluarga tadang pola tapardulihon istri dang pola tapardulihon masa depan tidak dana dang pola tapardulihon akka ulaut ta na di pasahat ni debata tu hita di bagasan tikut dang pola tapardulihon holan neng martangyangi matorus holan neng majahai bibil matorus holan nama naringoti Roma ho Tuhan ina matorus taulahon bertobatlah muba mahita inang amang dang disi hita tutu taha porsiai do haroni Kristus padua halihon ale unang malubihu unang los gabe holani ditarengoti gabe ta abaihon akka tanggung jawab ta di hasianganon songon akka na tua-tua songon ianakkon songon warga gereja songon pelayan songon ragam ni akka tohonan do akka ulau nata jalo sian Tuhani manangati buhado hita sian golongan ni ekstrim na padua honi dang apala dipardulihon rohat taringot tu haroni Kristus padua halihon dang apala taha porsiai adong kiamat marhiti haroni Kristus padua halihon gabi marlomo-lomo hita gabi dang adong biar ni rohat mangula akka hajahaton gabi dang adong parduli hita di hasit tongan di debata gabi hola si paula-ula sabing tabain akka ibadah tai sesongon naboy tau-tau di debata aladang parduli hita pabua panguhum nasit tong do ibana molo songon ido hita tong tapau ba marohat ta amang inang alanido tabiring ma di konfesi ni huriatta konfesi tahun 1926 biddu 16 aha konfesio amang inang ima rumusan pengakuan iman ni HKBP na di patomu-tomu akka bapak-bapak gereja HKBP na perjuluhi aha na taha porsiai dia ma akka si ulahonot ta nomor pardumot tu haporseon ido dirumuson di konfesi ni huriatta alani di doksonon amanginang di konfesi HKBP panidangyon ni haporseon ni HKBP tahun 1926 biddu 16 haroron itu Tuhani taha porseai jala tahatid dakodo narodo Tuhan Yesus padua halihon papatarhon Jerusalem na barui songon hapataran ni hasangapon dohot hamuliaon ni debatah. Ini jelas amang inang HKBP maka tidakon pabua di haporsai rohatta do adong do haroroni Kristus padua halihon papatarhon Jerusalem na baru. Kalau kita warga HKBP jemaat dan pelayan HKBP semua pengakuan iman kita bermuara ke sini tahaporsai jala tahati dakon do adong do haroroni Kristus na padua halihon jala didok musik udukna disima marujung hasianganon. Akhir dari kehidupan di dunia ini adalah dengan kedatangan Kristus kedua kalinya. Dungi diuduti muse didok disi. Dangadong nau boto sa di hari obbas ni haroronai. Songot turpuk tasadarion didok songot panak koborngid do. Alani unang lujar was ni HKBP nama dohot yak persekutuan tergabung hita di akka pamikirion na mabahin akka prediksi mabahin akka ramalan-ramalan tahun sedia makira-kira non roh Tuhani dam HKBP jelas dengan rumusan pengakuan imannya dang taboto sa di hari haroroni Tuhani unang pola tapi kiri unang pola tabuka ka kebingungan unang pola tergoda hita molo adong pehala na pamalo-maloho di samadok kemungkinan tanggal nason bulan nason di dasar hon sudi akka kemungkinan ni marhiti pengamatan do marhiti tangiang doa puasa do begulat tok na asing pei HKBP jelas dengan pengakuan imannya dang taboto sa di hari tiki di haroroni Kristus na padua halihoni dungi udukna amanginang didok disi ulauta alani ikon hobas jaladungodo na porsiai di bagasan hasatiaun dohot pakirimon di haroronai aidisima masa dohot asini roha. Apakah kita akan menerima hukuman
atau kita menerima kasih setia, itu tergantung kepada bagaimana kita hidup, memakai sisa waktu kita yang ada. Di bagasan haporsiaon namar siohot, dohot di bagasan hasatiaon mangaraduti tonana, imana manut Tuhon amanginang, apakah kita akan beroleh surga atau beroleh neraka. Jalan marhiti podon nina diudukna, tahari kotodo, mamake tiki di ngolut tahun, songo tiki parasian, dalan manomu-nomu haroroni Tuhani. Na parpudi di dok, tatulak dobak ko nasay manguji mamilangi dohok manot Tuhon ari haroroni Tuhani padua halihon. Songoni dohot akapikiran nama dok, na swadong ujung ni hasianganon. Ngatakas supaya manginang, taringo tu haroroni Tuhani, HKBP meyakini dan mempercayai. Adong do haroroni Tuhani padua halihon, jalalaus gabi ima ujung ni portibion. Sudi rumusan panidang yoni yang manginang marojahan dua itu hatani di bata di konfesitai di bait dudisi akka dasar-dasar alkitabna sian dia harorwan ni rumusan pengakuan imani bodo tajaha di konfesitai anon ganup molutung adong dihita sianon takasma ate amanginang pabua. Kita bukan ada dalam sudut pandang ekstrim yang pertama tadi. Na tiap hari kon hata atta mataringo tu surgui seolah-olah na sore kok beak ka ianak ko dohot akka parkarejuan. Manang hita tidak terletak kepada posisi ekstrim yang kedua, yang tidak meyakini ada kiamat, kedatangan Kristus yang kedua kali, yang tidak takut akan penghakiman Tuhan yang maha dahsyat, gabi marlomolong mehita di akka ulota siganupari. Dang ia manginang, kita percaya, kita maka persiai adong do haroroni Kristus padua halihon alanido ikon tapakke matikion sadinggan-dingganna ditikki parasianon lahu mangulu di bagasan haporsiaon netugu dohot parsihohoton mangulahon hatani di batah. Napa dua hona manginang dongan sahaporsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus alanido didok diturpukon ala adong do haroroni Kristus padua halihon jala songon panak koborngin do harorona alanido didok asa dungo mahita songon akka anak hatiuron dungo mahita unang tarpodom songon akka naleban dungo mahita jala totong marsihohot unang tarpodom molo di hata Indonesia didok jangan tidur dan jangan mabuk. Sekilas samanginang hata unang tarpodomon songon na biasa, songon na enteng do. Ya kalau tidur, tertidur sementara, nah, mungkin na lujem tahera songoni. Alai molo di turpukon takas do panunggulion 1 Tesalonik 5 mengajarkan jemaat asa betul-betul di bagasan siaga penuh. Ibarat nih halak na tinggal di daerah kemungkinan ada ancaman tsunami, dia sudah diperdengarkan alarm ada bencana, potensi bencana tsunami yang sedang terjadi. Batotu ikon dungo unang tarpodom. Akahalak na tarpodom ujung mabegi alarm. Akahalak na say tarpodom dope nang penung adong jauh-jauh na manuarahon asa ganup halak majamoton dirina pasti do gabe hona ujungna alani do manginang molo didok hatani dibata di bagasan tikion unang tarpodom hita songon akan neleban alai dungoma macai perlu manat taparatetehon do masuk na dison unang tarpodom molo ditaringoti amanginang tidur di turpukon manang tarpodom ninna marlapatat doi dang haru taboto naneng masa jala pura-pura dang taboto manang dang ulu hita marsiajar lahu persiajari do naneng terjadi taringot tu haroroni Kristus padu halihoni alani tarpodom marlapatat doi dang tabuk kepikirat tahun lahu mangatusi do nanaing masa dia katiki nanaing roh. Tidur diartikan dengan ketidaktahuan.
Pikiran kita blank, pikiran kita kosong, tidak punya konsep. Atau mungkin kita tahu, tapi kita pura-pura tidak tahu. Alanido molo didok unang tarpodom, unang ma paula sotaboto. Manang unang masotaboto, ahado nanayang masa, dia katikin nanayang ro. Napaduahon, tarpodom dilapati doi marhiti padohan tidak peka. Dang buy makilala, dang takkas dihilala, aha nanayang masa, ditonga-tongan na humaliang na. Mulut aja amanginang di Evangelium Matius 24. Salah satu ciri, tanda-tanda bahwa kedatangan Tuhan itu sudah dekat. Didok disi masa ma porang, masa ma bencana, masa ma hamaulan bulun. Ima di Matius 24. Alai mulut aja di sada Tesalonik 5 ayat 3. Disi justru didok halak damedo jala maras wadong. Berarti ada dua ini yang manginang. Kalau kita tidak tanggap, tidak peka, mungkin inilah yang disebut dengan kondisi tertidur, terpodom. Di Matius 24 didok masa bencana, masa porang, alai di sada Tesalonik 5 didok sonang do, suada marah. Jadi dua sona manginang ikut tanggap do hita mamerengon. Asa masing-masing yang dikatakan baik dalam Matius 24 maupun yang dikatakan dalam 1 Tesalonik 5 itu semuanya adalah sebagai pertanda bahwa memang nunga jonok alai dangi dope arina dang boy dope tong ta prediksi kira-kira 3 tahun naima, kira-kira 3 bulan naima, dang boy tong ta prediksi. Alani do manginang ikon adong do dihita kepekaan. Molo tarpodom do hita lapatanna dang adong mangula kepeka attai. Molo tarpodom do hita lapatanna dang adong boy berfungsi insting tai, nalurit tai, dang boy berfungsi dengan perasaan tai untuk peka terhadap segala tanda-tanda yang sudah ada di sekitar kita. Nah, mangihut pengertian ni tarpodo mamanginang ima dang adong pertahanan di hita. Dang adong upaya di hita asa mampu hita menanti dengan setia haroroni Tuhani. Mulut aja di Matius 25 adong 10 akaparupuan nama nomu-nomu haroroni Tuhani, nama nomu-nomu haroroni panguli orwani panguli 5 diantaranya adalah gadis-gadis bijaksana, yaitu perempuan-perempuan yang membawa pelitanya tetapi sekaligus juga membawa cadangan minyaknya. Tetapi 5 diantaranya dikategorikan sebagai gadis-gadis yang bodoh. Hanya membawa pelita tetapi tidak membawa persediaan minyak. Aladang tarboto jam 3 haroroni pangulii habis mah. Na mabuan holan palito habis mah minyakna. Dang adong bidi isi tu pelitai. Alayak kana 5 nai adong do persediaan di buan nasida. Jalan nasida mana bolas masuk. Laho pajupang dohot pangulii. Amanginang mulut tarpodom do hita lapatanna kita tidak punya pertahanan. Pertahanan apa yang sedang kita bangun? Asa unang monang si bolisi maradupok kita. Pertahanan apa yang sedang kita bangun? Asa manoktong hita merdalan di akadalan ni debata huhut hita managam di harorona padua halihon. Kategori nabisut dohita manang naoto Hobartu Matius 25 yang memiliki pertahanan, yang memiliki cadangan dalam segala hal yang diperlukan. Laho manomu-nomu haroroni Tuhan napa dua halihon. Jala naparpu dia manginang mulai taringot tu tarpodom artinya tidak aktif, pasif. Walau tadok mano yang manginang di huriatta 3 mah godang ruas do parhalado na aktif, kategori aktif. Kategori pasif lapatanna hanya menonton dari dekat, menonton dari jauh, membuat penilaian, mamuteni, tidak mau terlibat secara aktif. Alanido tarpodom diartihon itong
sarupa doi dohot naso aktif melayani. Ditongani Bagas tidak aktif melayani, ditongani masyarakat tidak aktif melayani, ditongani Huria tidak aktif melayani. Hanya sebagai penonton, hanya sebagai pengamat. Dan di pasahat rohana, dohot nguluna laho berpartisipasi aktif. Di pelayanan ditongani keluarga, ditongani masyarakat, nang ditonga-tongani Huria. Ada berapa persen amangina kalau kita mau jujur, jemaat dan pelayan yang aktif, dan ada berapa persen yang pasif, yang hanya menjadi sebagai penonton. Mungkin dia hadir secara fisik, dia hadir, tapi hati, pikiran dan tenaganya, persembahannya tidak dia berikan secara aktif untuk melayani Tuhan di keluarga, di masyarakat dan di gereja. Alani dua manginang mulu gumudang doi, berarti gumudang doi terpodom hitaon. Nang pero hita ringgas romer minggu 5 menit manang 10 menit sebelum per minggu dimulai, manang sebelum pertandingan dimulai. Alai saliling holan nang manoton dobe hita. Dang dobe tarojar rohata berpartisipasi aktif di tonga-tongan ya kepelayanan di keluarga, masyarakat, dohot gereja. Na terpodom dobe hita di si inang amang. Pengertian Apostel Paulus, lapatan ni na terpodom termasuk salah satu tidak aktif dalam pelayanan. Alani do manginang ido hudok naking di awal sesongon na sederhana do na terpodomon, tapi ketika Paulus memakai hata terpodom di sada Tesalonikon, jaladong sahalak parjamita na margoar spurgeon di artihon ibana mah hata terpodomon dengan 3 pengertian kasus sekaligus. Asabui ta lapatin non amanginang. Ido ibana songonon. Na terpodomon di lapati masongonon. Adong sada kota na terkena wabah penyakit berbahaya yang menular. Semua sudah berusaha, pemerintah dan masyarakat bahu membahu mencegah supaya penyebaran virus atau wabah yang mematikan ini tidak semakin berkembang. Jala asalam semakin gudang, jolma nang terinfeksi bisa semakin disembuhkan. Nggak sudah berusaha, tetapi ada dokter yang punya obatnya, ada dokter yang punya penawarnya. Dia punya penawar itu, dia taruh di kantongnya, lalu dia tidur dan peduli bana. Donga sudah nga kocar kacir mengatasi wabah yang mematikan. Adong do ubat. Alai dang boy dipakai ubati ala ditiup sada dokter na terpodom. Tabayak ko maju amanginang. Akay anak kotai sedang sakit. Mungkin dia tidak sakit fisik, tapi hatinya sedang terluka, pikirannya sedang kacau. Dan ada obatnya di tangan ibunya, ada obatnya di tangan bapaknya, tapi ibunya dan bapaknya terpodom. Atura boydo di pamalum ya nakoni, ipamalum rohana, ipamalum rasa dahaganya akan haus kasih sayang dari orang tua, tapi ayah dan ibunya terlalu sibuk dengan urusan yang lain. Terpodom bapak nado omakna, marsahi madak dana kinang pemagudang ibana, tapi dia bertumbuh dalam sebuah penyakit kejiwaan, dalam sebuah kekosongan hati, dalam sebuah hati yang tidak bahagia. Magudang madak dana ki amanginang. Ada penawarnya di tangan ayah, ada penawarnya di tangan ibu, tapi ayah dan ibunya tertidur. Mulu terpodom dohita inang amang. Kita yang menentukan kesembuhan anak-anak kita, kita yang menentukan kesembuhan dari saudara-saudara kita. Adong dihita penawari ali-ala terpodom hita. Kita izinkan mereka bertumbuh dalam penyakit yang tak kunjung sembuh. Napa dua hon didok spurgeoni kriteria taringok tu na terpodomon di artihon ibana songonon. Adong sada kapal penumpang na ratusan halak, kapal laut. Mengadapi obak na belga, alugo na macay gugu. Jalanga macay terguncang kapali. Adong kemungkinan menap kapali. Mati masudiaka penumpangi. Kita ini adalah kapten amanginang.
Tanggung jawab di pasahat hita, baik kecil maupun besar, ada diberikan Tuhan kepada kita tanggung jawab sebagai kapten. Menahkodai keluarga kita, menahkodai sekelompok kecil orang-orang yang dipercayakan untuk kita pimpin, menahkodai nang akka punguan-punguan, nah percaya kita menjadi pengurus di sini. Kapal inung nga oleng, adong galubang, alinang peduli hita, terpudum hita takunan. Mungkin taboto do adong akka desas-desus, taboto do akka adong akka suara-suara sumbang paingotok kita, tapi kita pura-pura tidak tahu. Songok kapten kapal nakingani, kita biarkan kapal kita goyang. Kita biarkan kapal kita menubruk batu karang. Kandas ma, jalagabe, manarita ma, menderita ma, marsitaunum ma, akka natauluhon. Amanginang tabayak kumajo, mulu pemerintah hatta, presiden, siapapun itu. Dia punya kuasa yang besar. Dia bisa menyelamatkan satu negara. Dia bisa menyelamatkan satu provinsi. Dia bisa menyelamatkan satu kota, kabupaten. Dia bisa menyelamatkan kelurahan, kecamatan, dan lain sebagainya. Gereja HKBP dengan pimpinan-pimpinan gerejanya dan semua organisasi-organisasi Kristen lainnya. Alai molo gabe mudum terpudum do nahkodana yang seharusnya membawa kapal ini ke tempat tujuan dengan selamat. Alai terpudum modok-odok mabuk nahkodai kapteni. Berapa orang yang menjadi korban mace gudang amanginang. Jadi jangan kita menganggap hata terpudumon mungkin tudongan do hita boy songoni terpudum mau bapa lu jahuni tak aladang tangkap teleponna. Alai molo sada Tesalonikon berbicara tentang terpudum itu berdampak sangat serius jalama baik kita kemungkinan kehilangan sukacita dohot hanguluan. Pengertian dapat luhut dipakai si Spurgeonido. Sahalak tahanan amanginang mabiar situtu ibana nunga keluar vonis pertama dia akan dieksekusi hukuman mati. Alani dunga dibayang-bayak kon ibana songo dia menon rukung naon disitak pakitali lausima parmatena manang dibayak kon imana songo dia menon pitu halak manang piga halak eksekutori meniup pistol na ganup. Pistol ni si manon na marisi jala na dia manon nahona tupa matakon. Nga mabiri iba na amanginang. Hapi ni naso pamotuan ni narapidana terpidana mation, ada surat bandingnya sudah keluar. Bahwasannya hukumannya dikurangi, ditinjau, dan pola hukuman mati ibana. Pasahak masurati, tapi surat ini tidak sampai kepada eksekutor dan kepada terpidana. Ditiup na maniup surati ikat tongi mudum ibana. Tabayak ko majo manginang. Mate ma sahalak ala kelalaian ala terpudum na bertugas lahop menyampaikan isi ni surat na sangat-sangat bermanfaat panguluhon narapidana mati. Amanginang semua ini menunjukkan bahwa patuduhon bahwa na terpudumon dang dingkan. Terpudum dalam arti tidak tanggap, terpudum dalam arti tidak tahu, terpudum dalam arti tidak ada pertahanan, terpudum dalam arti tidak mau aktif di tongah-tongani pelayanan. Itu semua akan membuat banyak orang di sekitar kita menjadi korban. Holan alana terpudum pita. Alanido tajalo mahatani Tuhani molo didok tuhita songon halak Kristen napai may mahon haroroni Kristus padua halihon unang terpudum hita songon akan naliban songon akan nasomaka porsiai Kristus alai dungo mahita jala maroha natorang. Sedikit pun jangan kita lalai dengan tanggung jawab kita inang amang. Sedikit pun jangan kita izinkan kelalaian merusak apa yang sudah dipercayakan Tuhan kepada kita. Alanido na parpudi didok diturpukon di pasah do tuhita amanginang perlengkapan persenjataan rohani sian dibata. Asa margugu hita laho pay may mahon haroroni Tuhani di bagasan rohana torang dungo jala dang jari tarpudum. Di pasahat debatado tuhita
senjata ima na ginwarana naking baju jirah iman dan kasih. Dohot ketopong manang topi keselamatan. Baju pertahanan haholongon dohot haporsiaon nang takuluk manang tajujung pakirimun niroha di haluaon. Amang inang donga sa haporsiaon taringot tu baju-baju pertahananon pasukan Romawi na perjului dohot akka tentara-tentara pasukan di bangso-bangso na jului laumar porang dipakai do baju pertahanan. Baju jirah terbuat dari metal, logam. Asa adong pelindung ni tubuh nasian julu molomar porang iman. Alai kasih dan iman. Dungi tahuluk haluauta ima pengharapan keselamatan pakirimun niroha di haluau. Ima perlengkapan dihita inang amang. Asa songon dok ni hatani debata di ayat siai. Aidang dipadiri debata hita. Bahen sirimasan. Alai naing ma dapotan haluau kita. Marhiti-hiti sian Tuhata Yesus Kristus. Alanido amanami nanami nang dibaga sesadariope. Naing tajak kondusada. Poso-poso. Di parmingguot tahun marhiti padidion. Bagi orang tua yang membawa anaknya hari ini dibaptis, jadilah orang tua yang selalu siap siaga di dalam Tuhan. Jangan tertidur oleh apapun. Jangan dengan alasan apapun menjadi tertidur dan terlupakan tanggung jawab orang tua kepada anak. Anak yang dititipkan Tuhan kepada kita di tangan orang tua harus menjadi anak yang selamat, anak yang memuji Tuhan, dan anak yang mampu menjadi berkat. Songo dia non nguluni enak koni itu akan dibentuk oleh didikan orang tuanya dan keluarga dekatnya. Alani ido unang tarpodop pamu amang inang. Di pasahat di bata di hamu genakon. Jada di luas di bata hamu mabuan tu gereja sadarion. Apalagi di situasi nuaing orang-orang muda, orang tua yang hidup di zaman sekarang ala gabi gumudang do di pasahat tikina laho karejo dang berimbang di bahen laho pagudang-gudangnya nakoni di bagasan ajar nasihat Tuhan di dohot nama narihon kebutuhan sigano pare. Lebih banyak yang fokus untuk memberikan kebutuhan fisik anak itu dalam pertumbuhannya. Gabi dang di pasahat ahado narikot nang di partodionna. Dungo mahamu unang tarpudum hamu amang inang. Jala di pasahat tamu yanak komuna sadarion marhiti hurion di padidion na badia ingot hamuma takkolan terdiri tanggung jawab muna alaikon sahat do tugu-tugu muna dak danaki mengajari dak danaki asa ditadda Tuhan Yesus asa suatu saat mulutnya sendiri imannya sendiri akan mengakui Yesus adalah Tuhan dan juru selamat bagiku. Asa suatu saat dakolan mulut, dakolan haporsiaon, tapi juga tindak tanduknya, perlakuannya, bagaimana dia hidup di masa yang akan datang, itu juga berlandaskan kepada kasih Tuhan. Alanido dihamu, natoras naneng mabuni anakun terdidi, say dungo mahamu, jalan meragugo di pasu-pasu Tuhan. Asa tuk dihamu lah mabahen na dinggan tuaka yana komuna. Jala laos ima guarna jawon ni Tuhan imuse di pustaha hanguluani. Jala gabe goar siwan pasu-pasu may di tonga-tonga ni keluarga muna, di tonga-tonga ni opungna, di tonga-tonga ni hurion, doh di tonga-tonga ni portivion. Tapasahaan non ibana tu debatamar hiti-hiti padidion nabadia, nunga dohot ibana parjabar
di hanguluan naso rasuda. Patuduh kamu manon yang nak komunai naung terdidi sadarion. Dia buat dia bangga. Beritahu kepada dia sudah terdaftar sebagai warga kerajaan Allah. Dia sudah dituliskan namanya dalam buku kehidupan. Asa dinikmati ibana pertumbuhan ibana. Aku ini anak Tuhan. Allah diajari hamu nasida manadah pabua boruni di batado ibana. Dung di pasuraton dirina tubuk pustaha nguluani marhiti padidioni. Anggo rezeki, anggo narekot di nguluna. Molo marsiohot hamu martangi yang tutuhani. Jala totong hamu margogo mangulo-ulo muna. Cukup sae jala marlopi gadda marlubi-lubi geriada pasu-pasu di Tuhani. Diaka na maka porsia ibana. Margogo mahamu amanginang. Di pasu-pasu Tuhani mayanak komuna. Nang hita saluhuna. Napay may mahon haroni Kristus padua halihon. Dada holan napay mahok kita. Alay mengisi waktu kita. Yang masih tersedia ini. Untuk memuliakan Tuhan di akka ngulu natadalani. Amin. Martang yang mahita. Ali Jehovah pinuji magwarmu nunga sahat hatam di tonga-tonga ni paraminggon namion. Pargugui mahami Tuhan maka porsiai hatami. Jala urupi mahami asatarulahu kami i tinggolu nami sikanupari. Ali Jehovah Tuhan nami. Loas mahami pasahaton tangi yang pangodian nami. Pasahaton pangiduan nami. Sudi hami na pengudison marlopit tangan. Martangi yang tua dopanmu. Mabuan tua dopanmu sudi akan napinarsita ni rohanami. Sudi akan namacay huharit kotok kami. Dohok makamolatihon akadinggan di basamu na pujalo kami. Tuhan, dia keruas ni huriam na marulang tahun kelahiran. Adong 27 halak. Dohot na marulang tahun parsarepeon. Adong 5 keluarga. Sayu sehon maasin ni roham pasu-pasumi Tuhan. Diaka ruas ni huriam na marulang tahun di bagasan mingguon. Tabatabay ma Tuhan nang akka hapor siyaon. Jala patuk ma Tuhan. Sudi akka narikot di ngulu ni ruas ni huriami. Akka na met ibu-ibu magudang may. Akka na magudang sa totong martabatabalas ni roha. Tabataba ng hapor siyaon. Jala martabataba ng akka pasu-pasum. Song ni mali Tuhan sa halak. Danak buru. Yang akon di ruas ni huriam na yang terdidi sadarion di bagas joromon. Saya pasu-pasu ma Tuhan yang akon mi tarsurat magwarna tutu di pustaha hanguluani jalan nunga parsidohot ibana gawi warga kerajaan surga. Saya margugo manang natorasna menungguli hatam mangajari yang akon ni patukom mi Tuhan marhiti-hiti akka ulaw ni natorasna di bata namora doho natuk manarihon salhuna akka na dingulu nami. Ali Tuhan hutang yako kami nang ruas ni huriam na martabah. Ima amang yese si hombing dohot en borumunte. Di pasurat ton nasida muse diri nasida. Naposo bulung do nasida na selaon. Alay dong marhasohotan. Gabi hot manasida. Gabi ruas na marhasohotan. Amang yese si hombing dohot en borumunte. Pasu-pasu manasida gabi ruas na mangulu. Ruas na aktif. Jala totong nasida Tuhan. Gabi haboran ni pasu-pasum. Dia ka ulaw na sida si ganopari di keluarga doho di tonga-tonga ni huriam. Huhamolation hami Tuhan akka ruas ni huriam parhaladom na pasahaton sumbangan dohot pasahaton akka pilihan na di tonga-tonga ni huriamon. Say borhat sian akka roha na uli dohot na manada pasu-pasumha sudi akka sumbangan dohot akka piliani. Jalam marhitei di halomohon roham las maroham Tuhan majalo akka sumbangan dohot piliani jala di pakti huriam may lahu pati bulhon harajaumu dinggan may di pargunahon huriam marhiti parhaladom lahu patupahon naulina dinggan di tonga-tonga ni pakobasion pasangapon guarmu jala di awal Desemberon di sakapi huriam do Tuhan lahu pasahaton mulak hasil celengan naong ni papungu ni akaruasmu di bagasan sataunon las marohanami Tuhan dang nagabe moru pasu-pasu di hami tang nagabi marpogos sami molo upatupahami i alay pataridahon tutus situtudo ragam do kapasu-pasum di bagasan ngulu nami jala tutikinan yang rope tabaam mo do penang aka pasu-pasumi di tonga-tonga ni ngulu nami ali Tuhan di bagasan minggon di patupahuriam rapot parhalado do minggonan yang ro di patupahuriam rapot huria asa jupang ma Tuhan aka ujahan di tonga-tonga ni aka
program anggaran di 2024 na neng ro atong pasu-pasu ma rabok parhalado di mingguon, pasu-pasu ma nang rabok huria di minggu na neng ro, pahipas daging doh to dinami patir rohadot pikiran nami sudah kami berpartisipasi aktif parhalado do ruas laho manupahi dia kepikiran dia kasih bahenon laho mabahen lam tumajuna pelayanan pakobasion di tonga-tonga ni huriamon. Tuhan anon sore di Patupa distrik do ima puncak tahun profesionalisme penata layanan ite di Pardede Hall. Utusan na ni paworha ni huriam do sudi akka utusan-utusan sian HKBP di Sadok distrik Sapulon marlas ni roha mahanon ali Tuhan patupahon parsobauni patarida honon nami ma nasangat na mulia doho di tonga-tonga ni HKBP distrik 10 Medan Acehon patarida honon nami ma na balga do huriam HKBP di distrik 10 Medan Acehon atong patuduh honon nami ma Tuhan di bagasan las di roha jala pasu-pasu ma ulau nami dada nanaing mengalului sangap di diri nami alai sangap di guarmu ma ali Tuhan nanaing masa kutangnya ko kami alai Tuhan Jehovah akar ruas menamar sahik di bagasa tikyon doh aka parhaladom ya nakkomu reni da Tesalonika buru nabi 70 sian wikana di rumah sakit Bunda Tamrin ali di bata marasini roha mahu di amang doktorandus B Sitompul sian wik Galilea na dirawat di rumah sakit pusat otak nasional Jakarta ali di bata marasini roha mahu di naposom amang situa El Huta Barat sian wik Betani na marsahit noeng di rumah sakit Advent ali di bata marasini roha mahu di amang J Simanjuntak sian wik Bethesda na dirawat noeng di rumah sakit Bunda Tamrin ali di bata marasini roha mahu asini roham do Tuhan nebuhi pangasah kami nang pe adong akka kemampuan medis molo so asiroham tang margugui tung holan asini rohami ma Tuhan hu pangiduhuk kami asa lehonomui nang songoni ma Tuhan buruni amang opung rumata inang opung rumata na di bagasan parsahiton Dewi Lestari Simanjuntak ali di bata marasini rohamaho lehon hamamalumi lehon haguguoni hubuak kami sudiaka na di bagasan parsahiton nang na ro di bagasa tikyon di tonga-tonga ni parminggonon pamalum mahami Tuhan lehon hamamalumi di hami nang adong akan naso tartiting marsahi ruas ni huriam alaidang sahat tu buah-buah itu huriam dohok manasida Tuhan lehonom muasini roha hamamalum dinasida ganub marsada-sada mauliate madihu ali Tuhan sai di halomhon rohamma ngulu nami dongani mahami totong di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapasahak mapiliatta uhu mahita marede.
masuk mahita tu acara padidion nabadia, maret de mahita. Alia manamin adi banua gijang, narodo hami tu jolom mabuan dak danakon, saya sima roham, jaloma nasida gabe anakkom, pasu-pasu jala pargogoi manasida, mangiahi hangoluan sugut, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu dongan nama buan dak danak sididionon, tangihok kamu mahatani Tuhan Yesus, lau mahamu tuliat portivion nin nama dok akasisianna, podai hamuma saluhut bangso, didi hamuma nasida di bagasan guarni di bata ama, dohot anak dohot to di porbadia. Ajari hamuma nasida mangaraduti saluhutna nahutonahoni tu hamu. Jala ingot ma, saya dong anakku do hamu gadup ari, rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manangise na porsia dohot ni didi, dapotan hanguluan. Alai naso porsia, hona uhum sugut. Tangihok kamuma dohot hatana tarsurat di surat ni si Markus. Adong ma akan nama buan dak dana tu Tuhan Yesus asa di jama, alai dipicang akasisian naima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sugu marohana di dogma, loas samuma kadak dana kiro tuau, unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajau ni di bata. Na tutudo na hudokon tuhamu, manang isepe anggo sosongon dak dana ibana majalo harajau ni di bata, dang bongot ibana tusi. Dungi di haul ma akadak dana ki, dia pehom matangan na tu nasida, mamasu-masu nasida. Atong hati dako kamu mah hata hapor siotai, rak mahau madok. Aku percaya. Kepada Roh Kudus. Atau ngalusi hamu mahata nahus konon tu hamu. Dipangido hamu nuaing didion dak danagon tu bagasan ni nahina porsiamuna, mulu songoni dok hamu dipangido rohanami. Dipangido rohanami. Dipeluk aja, dipeluk. Amang aja yang peluk. Hulak komanukun, ini pertanyaan. Dipangido hamu nuaing didion akadak dana kontu bagasan ninahina porsiamuna, alusna dipangido rohanami. Dipangido rohanami. Beha naulo do hamu mamudai anak komonon asa diboto jala dihuton nasida hatani debata, alusna naulo do hame. Naulo do hame. Naulo do hamu marsuru nasida tu gereja do tu perguruan di Huria Protestan asa gabi ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naulo do hame. Naulo do hame. Atong tapasahak manasida tu debata marhiti-hiti padidion nabadia. Ale Saina Felicia Andriana Panggabean hudidi moho di bagasan guarn debata ama dok tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dok tu bagasan guarni to di perbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan debata moho di habobongok mun tu bagasan harajoni debata olak nion rodi saliling di lelengna. Amin. Tunggu di sini ya. Tunggu ya. Yang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat hami akadat dana kontuho.
Jala di jakokodo na sida gabi anak konmo, marhiti-hiti padidion na badiyay. Asa masuk tuhurian na halak Kristen na sida di tanoon. Jala gabi panian di hanguluan na saliling-nililing na. Asi maroham, doho dia kana toras ni danakon. Saya pargugui jala ajare mana sida manugu-nugu dak danakon tuho. Asarap na sida taruli di akka arta ni harajaon mi. Amin. Udul maham. Marideh mahita, jongjong mahita salhuna. Tatang yakom mapiliatta. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, doho na saulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti. Asaho parhasia kami pilihanon, pati bulhon harajommu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni roham di banua tongau songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan namardu satu hami, unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasarhom madamena tu toddim.
Amin.